Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus kws nyob rau YouTube. Hnub nuav yog lub 2 hlis vas thib 15 xyoo 2024. Kuv yuav tsa lug koj peb nyuag lu lug tso rau huv kws video no los yog tso rau YouTube. Es yuav tham me ntsis txug ntawm khub hluas nkauj hluas nraug kws tas Moob Yaaj yuav Moob Yaaj. Suav dlawg yeej tham ntau ntau txhua leej txhua tus lawv kuj tham lug lawm tab sis kuv xav tas cia kuas suav dlawg muab tham tham kuas txag tso kuv mam tham tom qaab es kws ua los kuas tham tom qaab no na. Es kuv kuj pum tau has tas ntawm kws khub hluas nkauj hluas nraug nuav yog ib khub kws ua los kuas yog tas zoo li yog ob tug nav loob sub no ces ua nav loob tauj nav loob lawm ces tsis has ib xeem tsis has dlaab tsi li, yog nav loob lawm ces ua los kuas tsis has Moob dlaab tsi xeem dlaab tsi li, luag tuaj mus nyob kis ces ua los kuas cov nav loob na tsis yog tseem hluas hluas ua los kuas noob nyoog yog 20 tawm xyoo, 10 xyoo 8 xyoo ces ua los kuas tab tom yog nyiam txuj kev sib dlaaj sib dleev sib ua ntawd ces ua los kuas nws tsis tshua xaiv xeem pes tsawg na. Txawm yog yug xeem txawm yog luag xeem los yeej tsis tshua xaiv. Cov tub ntxhais hluas kws puab tuaj mus ua nav loob no ces tsis has ib leeg ib tug twg li na. Suav dlawg yeej ua lawm tab sis tej zaum muaj tej tug tes ho ua ib ob zag ces cia li muab tso tseg xwb. Ua tej tug nuav ces ua los kuas nws ua ua ces cia li swm ces cia li ua los kuas cia li yuav muaj kev sib hlub sib yuav sub. Ces kuj tsis yog kos yuav yog tim ob tug nuav hab yeej ua los kuas tim lub teb lub chaw los yog tim tej tuab neeg tej coj noj coj ua no lawm hab. Qhov kuv tas tim tej coj noj coj ua yog vim li cas peb tuaj nyob rau lub rooj teb no ces ua los kuas peb tsis paub has tas lub ntuj yav thaum ub zoo li cas, lub ntuj tshab no zoo li cas, peb suav dlawg tuaj kawm rau lub ntuj tshab no lawm. Ces tej coj noj coj ua los ua los kuas tsis tau yog caij yog nyoog noj peb caug los cia li muab noj peb caug ua rau lub 8 hli 9 hli no tuaj moog lawm. Ces ua los kuas lub 9 hli 10 hli lub 9 hli no ces twb yog tab tom lub caij kws dlev tshov, ces suav dlawg mus ua hauj lwm ib yam li dlev ua na. Peb tuaj nyob lub teb chaws nuav los teb chaws twg los ua los kuas tam sim no ces peb tsis has caiv zaub caiv mov li lawm. Zaub mov dlev tej ua rau dlev noj xwb los thaum tshaib plab ces kuj muab noj lawm. Ua rau tuab neeg noj los thaum kuj muab rau dlev noj lawm ces ua li ua hauj ib yam dlev ua ces ua los kuas tsis yog tim tej ua los kuas keeb kwm yog tim tha ma xaj lawm xwb, suav dlawg nyiam ua ces cia li ua lawm xwb, tsis has koj tub tsis has kuv ntxhais. Peb tuaj nyob rau lub teb chaws Amelikas no cov kws koj yuav koj xeem kuv yuav kuv xeem yeej muaj coob lawm tab sis ua los kuas suav dlawg muab zais cia muab npug cia tsis muab has tawm xwb. Vim tas yog yuav paub ces ua los kuas cov kws ua mej koob thaj los paub na, paub kws koj yuav koj xeem kuv yuav kuv xeem coob. Muaj tej txha ces ua los kuas twb tsis pum qaab yuav mus ua mej koob yuav mus tshoob ua kuv li lawm. Peb txhob muab xaav tas yog tim tej tub tej ntxhais tam sim no, yog tim tej tha ma xaj uas rua tej tuab neeg no los kuas muab yooj yim dlhau rau tej tub tej ntxhais lawm, tso tej nkauj muam nraug noog los ua los kuas cia li mus nyob ua ke mus pw ua ke ua ces ua los kuas tej tub tej ntxhais no luag hlub tas nkauj, ntxhais hlub tas nkauj, tub hlub tas nraug ces ua los kuas ntxhais txawj nyiam txiv neej, txiv neej txawj nyiam ntxhais lawm ces ua los kuas thaum ntawd luag tsis tshua has txug lub xeem, tsis tshua has txug tas yog nkauj muam nraug noog lawm. Yog tas luag tej tseg tsuas tseg rau kwv nam txiv koom ib plab tej ntawd thiaj li tseg xwb, yog tej tij tub kwv tub tij ntxhais kwv ntxhais tas yeej tsis tseg. Kuv yeej pum ntau tug lus muag li no lawm tab sis mas nws tsis yog lub luag has, thaj tsis muab has tawm xwb na. Qhov kws ntawm kws ob tug tub Moob Yaaj hab ntxhais Moob Yaaj lug sib thaam sib dleev no ces suav dlawg ua los kuas tsis yog Moob Yaaj xwb, Moob Xyooj los yeej muaj Xyooj neej tsaa, Moob Vaj los yeej muaj Vaj neej tsaa ua ntej thaum xyoo 1975 kws lub teb lub chaw tseem nyob khwb khov khwb kho. Tam sim no ces yuav muaj ntau xeem na, ntau xeem kws yuav tshwm quj qees tuaj moog. Tam sim no los muaj ib ceg Vaj neej tsaa lawm na, khub no ces yog Vaj neej tsaa hab, yog Yaj neej tsaa no, tsis Vaj, Vaj mas Vaj yeej muaj ntev lug los, Xyooj los yeej muaj ntev. Txug ntawm txuj kev tsaav tsheb es muaj muaj teeb meem has txug tsheb poob qaab kis los tsheb sib tsoo tej ntawd ua tuab neeg tuag los tsheb poob qaab kis tej ntawd tuab neeg tuag. Nws kuj muaj ob peb qho kws kuv pum has tas muaj teeb meem kws txhws li kws ua los kuas cov tub hluas ntxhais hluas tid mas ua los kuas puab tsav tsheb feem ntau puab tsi muaj dlaim npai khab khij los yog dlaim driver license na. Tsi yog cov tub hluas ntxhais hluas los cov nam laug los muaj ib txha yeej tsi muaj na, vim tas puab moog kawm nyuaj nyuaj tes ua la kuas tsuas yog puab kawm kiag tau me ntsis tas txawj tsav lawm es tuav tau lub kauj tsheb, paub me lub sav tsheb me ntsis lawm xwb no tes puab tsi moog ua kom tau license ntej puab tsav, vim tas puab tsav nyob toj roob hauv pes ntau xwb tes tsuas yog puab tsav tau me ntsis li ntawd tes puab cia li tsav, puab tes pheej tsav tsav tes cia li tsav li ntawd xwb. Muaj tej tug nam uas tsav tsav kws laug li los twb tsi muaj dlaim driver license li, tsi muaj txuj kev kawm. Tes yus ua la kuas txawm paub npaum cas los koj yuav paub tsi npaum li kws tug kws kawm dhau lug. Es kev ua tsheb sib tsoo hab tsheb paub qaab kis no tes suav dlawg yeej tas yog tim hauv dlej hauv cawv xwb, tab sis qhov dlej cawv no los kuj yog qhov thib ib tshaaj plawg. Qhov thib ob los ua la kuas yeej yog qhov kws tsi muaj txuj kev kawm es tsi muaj license tej tsaav tsheb los yus cia li lam moog tsaav xwb na. Tes kuv muaj ib co tub kwv tij tej xyoo nuav kuv moog txug tid puab luag ob peb tug hab, tab sis puab tsi kam moog xauj tsheb ntawm Moob tsaav na. Moob mas cov Moob tid mas ua kuas tam sim no rov qaab qheb teb chaws tes Moob tas ub peb yuav moog yuav tsheb thauj Moob Mes Kas no, vim tas puab nyob tid puab tsi muaj lwm yaam kws yuav ua tau nyiaj npaum li kws thauj Moob Mes Kas, muaj tsheb thauj Moob Mes Kas na. Rau qhov tas koj moog thauj Moob Mes Kas hab thauj neeg txawv teb chaws no tes ib hnub twg luag twb muab txug 50 tawm rau 40, 40 tawm rau 50 rau 60 no le. Tes yog koj muab xaam tias ib hnub tau 1 lab tawm ntau, ho yog puab moog ua hauj lwm rau huv Nplog ib lub hlis na nyuam qhuav tau 1 lab tej xwb. Tes puab yeej npaj qhov yuav yuav tsheb thauj Moob Mes Kas xwb, tab sis kuv muaj ib co nam tub no ua la kuas kuv moog puab tsi xauj na, puab tsi xauj ntawm Moob na, puab moog xauj puab ntawm Nplog. Tes ua la kuas koj moog xauj ntawm Nplog tes koj rua tim nuav tes yus yeej txawj txawj tsaav yus tsheb lawm. Tes koj moog ua dlaim driver license nyob kws double A xwb, koj moog txug tid tes koj cia li moog tsaav xwb na, moog tsaav xwb tes ua la kuas tam sim no teb chaws vam vam meej lawm, txawm yog qhov twg los luag yeej muaj cov GPS ntawd. Tes koj moog qhov twg los puab yeej qha zoo xwb. Tes cov tub hluas kws tam sim no moog tes puab tsi moog xauj cov Moob Nplog tsaav na. Rua peb cov laug no moog ua la kuas kev los peb tsi paub, lug los peb tsi paub, peb paub los paub tsawg tsawg xwb. Tes ua la kuas peb laj laj has lug tes peb thaj xum xauj rua puab tsaav, peb nyob peb twb yus xwb tes cia puab tsaav xwb os. Tes puab tab tau xauj tsi ntev dlhau peb cov nuav lawm no tes Moob Nplog ua qhev rua Moob Mes Kas tsaav tsheb na, tej zag yuav tsi tau ua los Moob Mes Kas moog tes puab tsaav puab lawm, puab tsi toob kas cov Moob Nplog lug ua qhev lawm na. Cov tub hluas kws kuv has no tes puab moog tes puab xauj puab le xwb na, puab moog xauj kiag ntsa Nplog tes puab yeej tsaav puab, los kuas puab yeej tsi toob kas Moob Nplog. Tes kuv noog tas cov me tsi xauj yus tau zoo nyob, puab tas nam Moob Nplog twb tsi txawj tsaav tsheb, twb tsi keej tsaav tsheb, yog tsaav huv tej zej zog no xwb mas kuj ok, tab sis tawm plaws tom kev luj kev dleb lawm tes ua la kuas puab tsi txawj tsaav tsheb, puab tsaav ua la kuas ua rua yus ntshai dlhau. Kuv muab xaav kuj yog lawm, vim tas cov Moob Nplog no puab yeej tsi muaj dlaim ntawv tsaav tsheb na. Feem coob cov nam kws pheej tuaj tog tog Moob Mes Kas txav tsaav tsheb no los puab tsi muaj dlaim npai khab khij los yog dlaim driver license na, mej tsi noog xwb, mej noog puab tsi muaj. Hab tsi taag ntawd los twb yog puab lub tsheb no tsi muaj insurance na, tes moog tsaav ua la kuas yog moog tsoo neeg li ub li no lawm no mas kuj tsi npa nham, qhov no yog puab hauj lwm take care rua puab lawm na. Tab sis ib ntsis yus tsaug mob lawm no tes puab tsi muaj insurance, thaum ntawd yuav moog hoo muam tes yuav tsum rau them yus tug kheej lawm. Mas tsheb mas yog koj ua lub tsheb xauj rua tuab neeg lawm no mas koj yuav tsum muaj insurance thaum twg yog moog tsaug mob moog tej ntawd tes ua la kuas muaj insurance yuav khu yus txhob txhob poob nqe hoo muam no ntau. Suav dlawg moog rua teb chaws Nplog moog xauj tsheb yuav tsum tau noog puab puas muaj insurance hab puab puas muaj ntawv tsaav tsheb tej ntawd. Vim tias puab tsi muaj ntawd puab yeej tsi keej li hab, tsuas paub tsaav tau me ntsis xwb kom puab yeej tsi keej tsaav tsheb na. Nyob zoo mej suav dlawg. Thov nej txhob los lawm mog thaub laug, nej los ntau ces ntshe yuav mag plaub. Cov me nraug nraj yuav los sab nplog, los nrhiav nkaub mog nyob sab tim no. Nej nim los nrog tham lawv poj sib nkaus mog tsis kam ib txhis.